الثرويت بروي هايقوم هادي ظهر يخفيس. الثرويت بروي ور ثاقيل فاض مركزيس. الثرويت بروي يقوم هادي ظهر وخفيس. الثرويت بروي ولا تنفدل. تنفدل. تنفدل ثرويت بروي ور يعقل موحن تمطوزيس. ثرويت بروي ور يعقل موحن تمطوزيس. زي قالك ور تعقل فاض مركزيس. ثور هذا الويذ بروي ور يعقل موحن تمطوزيس. هذا موحن ديك يفدل الناس ساقي. هذا موحن ديك خمن حميموش زينيغوش. ايوي احليل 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 احليل. ساقي ادرس مشتي يوث الحاجة. يوث الحاجة ادرس مشتي شو تقراوي. ادرس مشتي يوث الحاجة قرحت مليح. وقيل ارثي ولو حبيب يحمل غطاس. ساكنين كاين يسعو توجور دي نوفال ينس سقسايا. لي زافوكا يروحون الغرس سواني دا شاك فما راحنا الغرس سعو دي نوفال ينس. مثلا صافا معنا ذي العيب مقرحا. ما ثوضيونا الحبس. ولاش شو نخدم. وكي ذيك مثلا خاصة سفيان طونتيك. دونك سفيان طونتيك استاكي يشيعاوني د ميساج يوراش مبوزقان. شيعاوني د ميساج دا مقرحان. ثورا وندغرا الميساج ونديش كاع يراش مبوزقان. سفيان طونتيك يراش مبوزقان راش اللوضة يشيعاوني ديون ميساج دا مقرحان. سفيان كاع عزيز فلي. سفيان كي ذمي ذيك ما عزيز مليح مليح فلي. دا حبيبيو عزيز فلي. سفيان كي ثيون وغماغد الغرس وغماغد تموسنا الغرس. ذيون تشورن تموسني اطاس اطاس. وكي قال سفيان وطونتيك نعين تقصير سنة 3 4 5 سوايع نكيس. سفيان سي فريمون مون ميور امي جي رونكونطري. ذ كوين بغيغ ذ كوين خدمة ذي الميستاج يبغى تساعدي. دوماج جي با رويسي اثي داويغ. جي تو في باش اثي داويغ على فرنسا. نتا إناك كذا على قيمة سياكم كي تقدر ريكيبيرا اثي داويغ على ذا باش كنا ننا اونسومبل سياكي هذيهن. سفيان ديون il n'a pas pensé vraiment بلي اس يضروا وياكي اس يضروا هكا. سفيان عاون دينيا يوث الحاجة. الور 108e
108e jour de l'incarcération de Sofiane Mouhdeb authentique. 108e. 108 بوسان يكسعدا ورقزاكي داخل الحبس pour rien du tout. Aujourd'hui, jeudi 28-10-2021, on a rendu visite à Sofiane Mouhdeb authentique. On l'a trouvé en super forme, mentale et physique. Et le moral est au beau fixe. Sofiane a passé le message pour tout le monde, tout le village d'Iril Tiziboua, ici et à l'étranger à ses amis, parmi eux, Hamza Barian. C'est un plaisir. Toute la daïra de Bouzgane et la Kabylie entière, et tous ceux qui ont soutenu, se sont inquiétés pour lui. Voici le message de Sofiane authentique. Je remercie tout le monde pour les messages de soutien que vous m'avez envoyés via ma famille. Je suis très ému. Je m'excuse de ne pas vous répondre un par un par vos noms. Je vous passe un grand bonjour et je vous embrasse tous, un par un. Je vous informe que je suis en bonne santé et j'ai le moral au beau fixe. Et je pratique le sport, je fais la lecture et je récupère le temps perdu. Je réitère ici mon message, que je ne suis pas un criminel, ni un voleur ou un délinquant. Je me suis retrouvé en prison pour mes idées, mes positions. Je me suis battu pour le droit commun, même au détriment de la personne et ma famille. Je n'ai rien fait de grave pour se retrouver ici. J'ai trouvé, dit la vérité et ce qui ne va pas, soit dans mon village, soit dans la commune de Bouzgane, ou dans toute l'Algérie. Je suis un homme libre qui parle du fond du cœur, qui aime son village, sa commune, sa daïra, sa Kabylie. Je me bats pour la liberté d'expression et les droits de l'homme. Je dénonce ce qui ne va pas dans la société et j'appelle les choses comme elles sont. Donc mon arrestation est injuste. Je persiste que je n'ai aucun parti politique et aucune tendance et je ne appartiens à aucun mouvement ou organisation. Mais ça ne m'empêche pas d'avoir des amis partout. Même si on n'est pas de la même longueur d'onde, on n'a pas les mêmes idées, car on est tous des frères avant tout. Je remercie tous ceux qui m'ont soutenu de près ou de loin, les citoyens de mon village, un par un, tous les citoyens de la daïra de Bouzgane, tous les Kabyles ici à l'étranger. Je remercie aussi mes amis qui m'ont accompagné. J'appelle les gens de mon village, les jeunes et les enfants, à continuer le nettoyage du village comme on le faisait avant. Et je leur dis bon courage dans les travaux qu'ils font actuellement pour récupérer l'eau des sources. Un grand bonjour pour tout le monde. Je vous embrasse tous et toutes, pour une démocratie majeure. Sofiane Mouhdeb authentique. Tizi Ouzou, le 28-10-2021 à 11h30. سنمرتي كيرقز العالية أقشيشة قايث مثلا ميريت عزيز في الليل عزيز مليح في الليل. Voilà, j'aimerais bien que ces personnes comme ça, on doit les soutenir, on doit faire tout pour les aider à se libérer. Voilà, ok, Sofiane authentique. Il se nomme de boire plusieurs fois, qui n'est pas qui ça les live, non? Eh oui,
ايوي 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 ايوي، يعار الحال، يعار الحال، يعار يعار الحال مليح مليح. وكي دونك يعرفوا بنا كي يقارن باللي فيسبوك هذه يبدل اسم، فيسبوك يوني يقارن هذا يبدل اسم، هذه اسمي مانيس ميتا. فيسبوك كذا يغارد ميتا وصغار ما تصحنا على وكذا عرفوا بنا تيدي بوين. I am proud to announce that starting today, our company is now Meta. Our mission remains the same. It's still about bringing people together. Our apps and their brands, they're not changing either. And we are still the company that designs technology around people. But now we have a new North Star to help bring the metaverse to life. And we have a new name that reflects the full breadth of what we do and the future that we want to help build. Voilà, donc Facebook ونقرا هذه ميتا الوغ واكي اسيني نعطيك الصحة بدلتها واش تاع بغيت تمسلين يعاوداس ناس المتقدر تيغرط بوز جدة ناس قسمي تروحض لابوست على قديمة. فوالا تنميرتيك سينا تنميرتيك. alors نحن النظام نحن أنا مثلا جو سلاخل كان وحارس ترى بارسكو نكوني الانترنت كيما ادخل من الحاجة غتروح دونك وكي داير نافيد اشنو نوجه نافيد وكي نافيد alors الامهات والاطفال الزكرة كذا انت تسمع شي ستالا اليوم الزكرة كاين الطبيب احنا عم بالنا باللي واكي ولا الزكرة في بوحال واكي ذا طحان واكي ذا طحان واكي وتسمع شي ستالا اليوم الطبيب كاين كيقارب لي ثمطوط وإلا قالت تساوي المثال لاكل سانكر ويا ناخذ الشيخ أحمد من السويد. شيخ أحمد من السويد مرحبا بك. السلام عليكم أخ رشيد. سلام ليك تفضل أخوي. أخ رشيد نعم أنا طلعت على الآيات اللي حكيتها وهو كلهم صحيح ونحن لسنا خاجلين في ديننا وسنظل نقاتل حتى آخر يوم في حياتنا. نعم وكل ما قلت هو صح ونقاتلهم في السويد وسنقاتلكم في أينما كنتم حتى تقولون لا إله إلا الله. يعني أنت تقول لنا أنا سأقاتل أي واحد غير مسلم حتى يصير مسلم لحد آخر يوم بحياتنا وسنأخذ السويد. يا دينا ربي يا دينا ربي يا دينا ربي. يواجه ولاية مثلا يروح على السويد باش كنا هذه نقل السويدوا انا ما غندير ميزيرو بيتان انا في السويد ولا تنمير ثنون احد حنو في الواون انا عدينا ربي بعرفن انا عدينا ربي كنسلمن انا عدينا ربي نون ما يلثو كيما راكاكيا هذا شو نخدم نكوني ولا شو راح تفكم هذا كان ودنيني راح تفكم ما يلثو كيما راه باللي هكا تعيشيم استعربوا بثاقي سدينا ربي نسن ستنسلم ثاقي سالجوا معاكي باللي القوة ذات تقويذني يسون راح تفكم ذاكي زمرا الدنيا تنميرت راح ذا ربي حاشا ليك واش مارا ثرقي ثنون.